Kell on 5.32 ja Vikerhommik alustab. Stuudios on Kadri Põledik ja Rain Kooli. Jätkame mõistilise Venemaa teemadega ja täna räägime paktist. Ning Vikerraadio otse-eetris on ajakirjanikud Anvar Samost. Ja Toomas Sildam. Ja alustame kohe positiivsest uudisest. Kaja Loodimisel inimene, kes on oma tööd teinud kire ja pühendumisega. Vikerraadio spordiuudistega oli stuudios Juhan Kilumets, spordist jälle homme. Kuula oma lemmiksaateid Vikerraadio veebist ja äppist.